Aceh na maju? Hana kolot. Kiban nyang keu ureuëng maju? Toh negara-negara nyang maju? Amerika, Inggris, Perancis, Cina, Rusia, nyan teumasuk asli nyan awak-awak nyan, awak negara maju, ureuëng maju. Geutanyoe Aceh, ureuëng kolot. Di ureuëng maju geujak lam gampông, jak mita desya, peue tamasya keu lam gampông nyan. Ha, geukalon halôh pandangan. Kalon di manoe agam watée treun lam seuriweueng bandum manoe inong, dara barô jih. Di manoe inong, bandum manoe agam, linto jih. Kamoe teungoh jak bunoe lam grab jipat di sinoe, tepi raya phon kalon lam bak jalan nyan. Awak leumo cukup bersatu awak nyan. Di leumo agam hinoe meulit-lit teungoh mugreb nyan hinan. Di leumo agam jiék ateueh leumo inong, leumo inong jih ka meunan. Di leumo inong mandum nyan linto jih leumo agam, di leumo agam mandum dara barô jih. Duna. Geuhnyan geukalon lé ureuëng nyang jak-jak nyan, trok daerah ureuëng dara bui geujak keudeh u Tapanuli. Di bui agam, treun di sinan mandum bui inong dara barô jih. Meunyoe beungoh nyoe dara barô jih, cok uroe ka jih, di bui agam, di bui inong jih ka dara barô seupôt. Di bui inong agam, inong pih, bang bui jih deungon beungoh dan linto. Bang bui sireuteuek ka cok uroe linto. Bang bui saboh teuk teungoh ka mugreb teuk. Nyan lé ureuëng maju hinan peudoman watée geujak, ha? Ujiek ureuëng negara-negara maju, meunyoe teusab bui ngon ureuëng hana teucok lé. Ha? Nyang ka maju. Teuma Aceh kah na meunan kan? Takalon awak-awak negara maju, teusapat bui ureuëng hana teucok lé, nyang ka maju. Ha? Geutanyoe Aceh atau geutanyoe ureuëng beriman kan cukup kolot. Ngeut, ikheun lé awak nyan. Kan ngeut. Nafsu nyan kan geutanyoe, bui na nafsu nyan teuh, tapi peue cit geutanyoe han jeuet lah huköm. Saba. Geutanyoe teuh barô jeuet na huköm nikah. Han jeuet dikeue gob. Kan meunan? Tahu malée, tahu sopan santun. Nyang geutanyoe ureuëng beriman. Kan hana that bak bui bunoe, kan hana that bak leumo. Na. Peue cit sabar geutanyoe, han jeuet lah huköm. Nyan. Meunyoe meunan, di geutanyoe ureuëng beriman, sabar di ateueh nyan. Ngeut nyang ka lagée jeuem deh, hana, karena huköm Allah meunoe. Kemudian, sifat nyang terpuji syukur. Syukur. Meunyoe tasyukur, dumpat na syukur. Meunyoe takila, takisa nikmat Allah nyang ka geujok keupada geutanyoe anggota tujoh nyoe, dumna rayeuk. Saboh Sumatra nyoe meuh trok u langét keudeh jeuet, rusak mata nyoe, na pat tabloe? Gadôh lidah nyoe, na pat tabloe? Hata ubena jeuet. Meunyoe meunan, nyang ka geupeupinjam lé Allah geujok keu tanyoe sirayeuk-rayeuk raseuki, tapeutimang. Nyang peurtama iman, lheueh nyan beuna sabar geutanyoe. Tasabar, seumayang brat, dak brat keu taseumayang. Tinggai maksiat nyang gaulan bebas, na bak geutanyoe lagée na bak bui, na geutanyoe lagée na bak leumo. Ingin lah até na hawa nafsu, tapi hana lagoe. Han jeuet lah huköm sabar. Ha? Kan hana. Leubeh lom bak geutanyoe na, tapi han jeuet lah huköm. Jeuet lé geutanyoe faidah tabeuet nyoe mangat taamal lagée huköm nyang ka geuatô lé Allah. Deungon syukur nikmat Allah geubri keupada geutanyoe, na iman, na geuboh akal. Meunyoe meunan, meunyoe na syukur, sabe lam seunang, hantom susah. Nyoe umpama jih uroe nyoe di geutanyoe Nyang meuteumeung péng-péng bak sibuleuen 500 ribèe. Atawa akhé buleuen meuteumeung péng 1 juta. Nyang meuhajat 10 juta. Meuteumeung 1 juta. Nyan sabar, bèk boh nyang hareuem. Dui na nyang haleue syukur, alhamdulillah, geuboh, geubi lé Allah 1 juta. Igob meu-300 ribèe kadang hana. Geutanyoe badan teugot na raseuki lom. Nyoe na, na iduek syukur. Jih ureueng na sabar, na syukur, na qanaah. Meupadai dum nyang ka geuatô lé Allah, nyan meunan tateurimong. Usaha teutap, meudoa teutap, karena meunyoe hana talakèe, ubena meuseueng 1 juta ka keu 1 juta sibuleuen. Kadang-kadang ngon talakèe, kuat talakèe nyoe ka jeuet ka 10 juta dudoe. Nyan Allah Taala geuyue doa bak geutanyoe. Karena 120 uroe lam kandông ka geutuléh geutanyoe jeuet keu asoe neuraka. Meunan meutuléh lam hadis. Tapi seumayang jamaah pih na taikot geutanyoe. Nyang hak geutanyoe asoe neuraka ban taikot seumbahyang geubaca lé imum. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, inna nas'aluka ridhaka, wak Droeneuh kamoe lakèe ridha Droeneuh, wal jannata, syurga Droeneuh. 120 uroe ka lam kandông ka geutuléh asoe neuraka. Trok di buat takdeh na keunong doa. Utang geutanyoe watèe geubaca doa nyan, amin. Neuteurimong ya Allah. Na ureueng peugah dam deh doa ka dan talakèe beusama-sama bak geutueng lé Tuhan. Bèk trok keunan ngon teuh. Eh? Saboh Aceh Pidie peureulèe aviasi peureulèe peue? Peue ban saboh na teuh meupadum peutoh ribèe geutanyoe tajak u Jakarta keudeh sama-sama jak lakèe maséng-maséng? Sép sidroe teuh jak keudeh wat kana wakil teuh. Gobnyan nyang marit. Su geutanyoe nyang marit. Peubuet donya jeuet alhé ngon sidroe ureueng buet geutanyoe. Buet nyoe teuk, duna ureueng lam meuseujid nyoe, 3000 teuk, geubaca lé imum. Takheun, amin. Ya Allah, kamoe lakèe bak Droeneuh syurga Droeneuh, dan bèk jeuet kamoe keu asoe neuraka Droeneuh. Amin. Trok geuli nyang ka meutuléh. Nyan hanjeuet geutuléh geupeugah geutanyoe ka jeuet. Nyan hanjeuet meutuléh jeuet Allah Taala neuyue meudoa. Keu raseuki geutanyoe dit, tapi bak tameudoa bisa geutamah. Nya, raseuki nyang na talakèe, na taibadah, beureukat. Ya, jadi deungon na sabar, na syukur, jiduek qanaah, teunang jiwa. Ya. Enteuk gob takalon meuhajat 10.000 geutanyoe, atau 1 juta, 10 juta, meuteumeung 1 juta. Beutakalon ureueng nyang di bawah nyan di gob, aneuk mata jih hana, raseuki meutamah dit, meunyoe nan syukur, alhamdulillah, di lôn na dum noe. Meunyoe tasyukur, sabe na liang nikmat Allah. Di ureueng gampông, watèe geuéh, ka geudeungoe ka céh aneuk manok. Alhamdulillah. Ban beungoh, jiklik aneuk keubeue. Alhamdulillah. Sabe alhamdulillah. Nyang namanya nyang tasyukur. Tapi bila raseuki bunoe hana tasyukur, makin le, makin hansép. Ya, meunyoe dit hana peuki, meunyoe le sampai payah ceumeucue. Jeuet bah hana iduek sabar, hana iduek syukur, laju céh peunyakét lubha sép hansép. Gadôh peungaroh raja-raja atakala ureueng hebat-hebat nyang keubak sép hansép, padahai geucok ubé meuhaleue nyang haleue cukôp lagak nan. Kadang-kadang bak hana cok, hana sabar, hana syukur, Laju céh peunyakét luba. Na cit watée keunong peunyakét luba, sép han sép, sép han sép. Ya. Jadi, meunyoe meunan, mangat iduek seunang, pajoh beuhaleue, usaha pih kon hana, teutap usaha. Karena udeb geutanyoe meujan-jan leubeh geubi, meujan kureueng, meujan-jan seudeurhana. Raseuki teutap nyang geubi lé Allah. Tieb-tieb ka geupeugeujeuet geutanyoe, raseuki nyoe ka lheueh geukeubah. Geujeuet iéleumé mita raseuki lagée aneuk iték, na payah peulangue ateueh iték. Asai taseumpom lam ié cit, na payah peulangue aneuk iték. Nyang keu meunan iéleumé mita raseuki, dak meurunoe-meurunoe sekadar sagai. Biasa takalon. Ilôn lôn jak sidroe peungusaha Teungku Haji Abat. Lôn tanyong, "Pakon droe Teungku Haji mudah that raseuki neuh?" Jeuet keu ureuëng kaya. Teuma meulôn meunoe geujaweueb, "Meunyoe lôn pakriban, sikula meuteuma SD tan. Seukira lôn ka insinyur, lôn keureuja bak gob ka jeuet. Nyoe blah SD hana tamat. Bak soe lôn neuk keureuja? Ék jak bri buet keu lôn." Ka keuh teupaksa lôn peugét buet keudroe lôn. Seudangkan nyoe karyawan nyan kon nyang insinyur-insinyur donya nyoe. Dan ban hana reundah, hana tinggi nyan kan maté deuk sang. Tapi meunyoe geuneuk bri raseuki lé Allah, walaupun peungalaman teuh ubit, teutap raseuki nyan. Di tanyoe sibuleuen 1 juta, di gobnyan hana trok sijeuem nyan duek. Jadi, meunyoe meunan raseuki nyoe le dan geuatô lé Allah. Nyang bék tinggai bak tanyoe usaha.